Malawi Brief. Mrs. Eunice Kanyemba, mkazi wa malemu Dan Kanyemba amene anali dokotala wa malemu Dr. Salos Claus Chilima afika ku komiti imene kufufuza ngozi ya ndege. Iwowa anabweretsa nkhani yokhuza foni kuti anayimba foni ya amuna awo cham'ma 4 pm tsiku la ngozi, ndipo foni inayitana koma atayesanso kanthawi kena foni sinayitanenso. Izi zinapangisa mamembala kuti athe kufunsa mafunso angapo pa nkhani imeneyi, makamaka potengeranso kuti imeneyi ikhoza kukhala mboni yoyamba kubweretsa nkhani yangati yotere. Nde takhala pomwepo kuti mumve zonse zomwe zanenedwa. Ndiye kutengera kuti iwo aja akamayenda sifa yoti amakhala kuti ali pafupi kwambiri ndi bwana ali pa ntchito, sipanali communication inali yonse ndineyo. And ngati achoka choncho iwo akakhala kuti mwina mwambo amene anayendera uja watha ali pamalo poti titha kuyankhulana amathawa ndi panga update pa zinthu zina, kaya ulendo akubwererako kaya kupitirira mwina ulendo wina poti pena zimatheka kuti akayenda choncho akumana ndi program ina koyenda konko. Koma kutengera tsiku ilili atachoka pa khomo ndikuti panalibe communication inali yonse kufikira kuti ineyo tsiku limenelo ndinali pa khomo ndimagwira ntchito ndithu, koma tsiku limenelo ndikugwira ntchito ngati nesi. Tsiku limenelo ndinali off duty, ndinali pa khomo kugwira ntchito zanga za pa khomo. Around chama 10 chama 11 ndimene ndinali free kuti ndionere program ya kumaliro, because akayenda ndimatha kumaonako ndithu program imene ayendera ija. Ndiye ndinakhala ndithu pa TV kumaonera mwambo wa maliro akasambala. Koma chimene ndimadabwa ndiyoti pa function baja amatchula ndithu kuti amapanga recognize late VP komano anthu onse ndimaonapo. Ndiye ndinali wodabwitsidwa kuti zikukhala bwanji. Komano ndimangoganiza kuti amwina ulendo alipereka poti anthu aja amakhala ndi right program una ulendo alipereka kapena kana pachina yachitika. Koma because sitimatha kumalumikizana kayenda chonchija ndimadzoza kuti akapeza mpata andiyimbira. Ndiye ndinapitiza omaonera ndithu program ija kufikira kuti mwambo wa maliro uja unatha. Komabe mmamutu mwanga munali maganizo ambiri kuti chikuchitika ndi chani. And nthawi imene ija ndikuti 2 weeks before analoti phone yawo smartphone inaliyoti inabedwa, ndikuti amayuza ka keypad kakang'ono. Ndiye itotsadi kuti mwina anakhala dali pa WhatsApp kweze mwina ntalimba text. Komano fo inali yoti mafunika ndiyimbe kutengera ndi situation ndinakanika kuti ndayimbire. Ndiye ndinadikirabe kuti mwina ndiyankhula. Ndimene ndinakhala kufikira kumasana panalibe communication inali yonse kufikira kumadzulo around 4 mmene ineyo ndinayesera kuimba phone nambala yawo ya 08 inayitana phone yo komano panalibe response. Ndinadzayimbaso kachiwiri phone jasina imbeso. Ndimene ndinadzoza I think china yake sichili bwino. Ndinadzamuimbira Flores ndi dokotalaso naye pa timu yawo ya ku office wawo namfuza kuti kodi wayankhulana ndi anthu amene apita ku ulendo ku maliro. Anandizoti palibe communication inali yonse. Basi ndanamzoti anga if anything office kuyankhula ingodikirira kaya. Basi ndimene ndinakhala kudikirira panalibe communication inali yonse kufikira cham'ma 5 ndimene ndinadzala ndirakoya anzawo ena kundifuza kuti malemu amuna anu kodi anaenda nawo pa ujeni pa ulendo wa ku Khatabe. Ndinana kuti ndiye ati mwandoko information inali yonse ku office. Ndinana kuti ayi. Ndiye ndipamene anayidula phone ija. Kenaka nditakhala ndipamene ndinakhala ngati ambo kuti anandikhala ndidzidzimusa. Ndinatenga phone yanga kupita pa Facebook pamene ndimakapeza ma message oti ndege yaso. Kenaka ndimene ndinamva zoti ndege yasowa ndimene namba ulendera mafoni kwa chibale kundifuza kuti ndili kuti kondiyana. Ndinana kuti ndili ku nyumba walandira communication yali yonse ku office. Ndinana kuti ayi. Ndi pamene kunabwera ng'ono wangayu ndi brother wanga anazandidikirira ku nyumba.
chifukwa nthawi imeneyo nayo kuti zinthu zamba kuyenda ma social media nalobalalika kuti kuchikuchitika ndi chani. Moti tsiku limene jali wa ine sindinagone nali pampando ndimayembeza kuti mwina ndimva china chake. Kufikira nkati mwa usiku umene ndimamva kuti searching ya imitsi. Kufikira mmawa amene kumacha ndimangomvetsedwa kuti ati former ya HE ati ali ndi mawu atayankhule ku dziko. Nalo yembekezera kuti mwina ndimva kuti ndege mwina yatera kuna kwake. Ndi pamene tinadikirabe kufikira mmalanchawa pamene akatati ayankhula 12 koloko nthawi ija inapeza kuti inapitirira mpaka na mmathu. Ndi pamene former ya president anayankhula kuti ndegeyo yapezeka komano pati pamene wapulumuka. Pamene ndinadziwa zoti ndegedi yapezeka koma amunanga kulibeko. Ndimene no ndinamba malandira mafoni kucheka ku office kuti ngati ma details awo kuti kuti anabadwa chaka chanji kumudzuko ndi kuti mpingo wawo ndi chani. Tsiku limene tinakhala kufikira pa 12 ndimene kunali mwambono wa maliro kunyumba kwathu. Koma tinawuzidwa kuti pamene pamene tikupita kumudzi thupi siliyenda nalo limodzi chifukwa sili mukondishoni yabwino ndikuti tsiku lokayika maliro ndimene thupi libwere. Kumbali yoti anandimbira ndani anala secretary ya ku office kwa VP. Kumbali yoona nkhope ngati neyo ndi ana sitinaone oti ngati maliro atafika ku nyumba palibe amene anaona nkhope koma ndingoganiza kuti mwina ku identification mwina wachibale wina anaona. Kumbali ya autopsy yo sindikudziwa kuti ngati wachibale analiko koma ine kunalibeko. Mwanza Central. Zikoma kwambiri chair. Ndipepese kwa Mai Kanyemba chifukwa cha zimene zidachitika zomvetsa chisoni. Chama past 4. Ena amene anabwera amanena kuti adayitanidwapo kuti akatenge katundu ina amene adapezeka pamalo angozi. Ndimafuna nditadziwa kuti inunso kapena adakuyitanani kuti mukatenge katundu amene adapezeka pamalo angozi. Anayitana ku area 30 anapita ndi apongozi anga abambo wa malemu ndi brother wawo. Ndiye kumeneko anakapeza ku foniyo koma ano sinali mu condition yabwinobwino inali kuti ndiophwanyika. Mudachita kwa mwayi kuti muione foni kuti mutha kulongosola kuti kuphwanyika kwake kunali kuoneka bwanji. Ndina anandibweretsera ku nyumba ndinayiona inali yoti hadi kunja kuseko inali yosweka. Ndeto yoti singagwire ntchito inali yoti yophwanyika. Koma chama folo tsiku la ngozi inayitana ndithu. Inayitana. Koma tsiku limene munaona inali yophwanyika kuti singagwire ntchito. Zikoma kwambiri. Chair Unzozi Mvayi. Zikoma kwambiri chair kuti patsa mwayi anthu akunche Unzozi Mvayi
kuti ndiyafunse funso mayi Kanyemba poyamba pepani chifukwa chotaya okondedwa anu. It's just a supplementary. Ndiyafunse funso mayi Kanyemba poyamba pepani chifukwa chotaya okondedwa anu. It's just a supplementary. Pafunso limene afunsa Honorable Mwaza Central kunena kuti foni munakamba kuti idayitana. Mungofuna ndziwe kuti munanena kuti sinali smartphone koma inali ka keypad kamose walero, like inali foni ya mtundu wanji. Kana ikaitero kakang'ono kama ka keypad. Vilonge Mudi, and then Doa Kasangas. Zikomo kwambiri chair inenso ndikupepeseni mayi Kanyemba kuchokera ku Lilongwe Mude ndi anthu onse aku Lilongwe Mude kuti pepani kwambiri chifukwa cha zovuta zidatichitikira. Ndili mafunso awiri amene akhale ngati ndikungo follow up mu mafunso ena amene afunsidwa kale. Funso loyamba ndi la foni imene idayitanayo imene idaonongekayo. Sindikudziwa ngati foni yo inakalipo panopa, ndipo ngati inakalipo panopa mukhoza kutibweretsera ku secretariat kuti mwina tidzayione. Funso loyamba limenelo. Funso lachiwiri ndi nkhani ya autopsy kapena kuti zotsatira za thupi la malemu. Inuyo munakhalako ndi mpata oona report ya autopsy yo. Mwina ndifunseka choncho kenako funso linalo litsatira limenelo. Zikomo kwambiri. Kumene kwa malemuko kwa Iseka. Kafaniko ndikuti anatengana mulamu wanga kupita nako kunyumba kwawo kumene kwa malemuko kwa Iseka. Ndese ndishuwa kuti kodi anakasamala. Kumbali za autopsy sinaone kuchiri chose. Okay, zikomo kwambiri. Ndeuti foni yo panopa sitingathe kuipanga trace kuti ili kuti kwambena mukhoza ukatifufuzira ngati inakalipo mwina zinakakhala bwino tinakayiona foni yo zinakatithandizira kwambiri ngati komiti. Koma nkhani ya autopsy yo mwatilongosolera kuti ndino anesi ndi ogwira ntchito ku chipatala. Mukudziwa china chilichonse ngati report imene idatuluka ndipo amwina ndiyimeka pamenepopo. Mukudziwa china chilichonse kuti report ya autopsy idatuluka ya malemu? Sindikudziwa chilichonse ndingoganiza kuti mwina ankolo awo atha kudziwa. Fa mwina ma communications ena amalumizana ndi ankolo awo. Chabwino chair ndimirepo mpo pakadali wanu. Zikomo kwambiri. Doa Kasangas. Zikomo kwambiri chair. Poyamba ndi joina zanga kupereka chipepeso ku banja lanu mayi Kanyemba chifukwa cha imfa imene inagwa mu nyumba mwanu mu njira ya ngozi. Pepani kwambiri. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba likukhudza benkhani ya foni kuti mmene munayionera inu foniyo maonongekedwe yake. Inali yakuti card sim card ili mkati mo kapena inali yoswekeratu yoti sim card so simadziwa kuti ili pati. Komanso ndimafuna ndidziwe kuti ndi foni yoti mwina ikanatha kuchajidwa kapena ndi foni yoti sikanathanso kuyikidwa mpachaja pomwe. Zoti ka sim card inalimo sindikudziwa. Fa joti foni inali yoti yaonongeka kwambiri. Ndiyo yoti solo kuchaja sikanachajika. Funso lachiwiri. Anthu ambiri pa tsiku limene la pa 10 June 2024 amene anadutsa mu Chikangawa amanena kuti kunali chifunga kwambiri kuchikangawa komanso kunali vula mitambo yochuluka. Ndiye ngozi itachitika kunabwera BFU amene anadzafufuza za ngozi imene ija, ndipo amanena kuti ndege mmene anafufuzira iwo akuti inali bwinobwino
koma ngozi ija inachitika chifukwa cha nyengo mmene amafotokozera iwo akuti chimene chinapanga contribute kwambiri ndi nyengo mmene inalili kuchikangawa. Inuyo mutasinkhasinkha za ngozi imene ija, inuyo kaya kubanjako maona kuti ngozi imene ija inachitika chifukwa chani? Ineyo monga ndanena kale kuti anandisiya ku nyumba pa ulendo pawo sindinawuzidwe kuchiti chonse kuti ka weather ili bwanji ka akumana ndi zotani nde ripoti imene itanena kuti nyengo sinali bwino. Inene chimene ndinakhulupirira fa ulendo wine kunalibeko nde ndinakhulupirira ndi kuti nyengo sinali bwino. Chair mafunso anga ndi amenewo zikomo kwambiri. Mulanje North. Zikomo kwambiri Chair. Ineso ndijoine azinzangawa kupereka chipepeso kuchokera ku Mulanje North kwa pakuluza kwa munano mu ngozi imene inachitika ku Chikangawa pepani kwambiri. Ine mafunso anga si ambiri. Yoyamba ndi ya nkhani ya foni. Mwatisimikiza kuti munayimba foni cham'ma 4 siku limene pa 10 ndipo inayitana, koma pamene mwazapasidwa foni inalita nyenyeka idaphwanyika. Inu simunali wodabwa kuona kuti kodi foni imene imayitana ndi imene akupasirani mafoni ake zikuone kuti yaonongeka nthawi imene foni imabweramo? Ndinalidi wodabwa kuti foni inali mbondisho imene fa tsiku limene inayitana ndeko mapoti ndimazilumikiza kuti mwina poti pa ngozi pamachitika zambiri nde nalibe ndi mafunso komano nalibe yankho lenileni fa ine pamalopo panalibe sindidziwa kuti chinachitika ndi chani. Atabwera akafukufuku mbuyomu anakuyitanani kuti mukalongosole mbali yanu? Anapita ndi ankolawo. Ngozi inachitika pa 10 koma mungachisimikizire mnomo kunena kuti kuchokera kusowa kwa ndege mpaka kupezeka kwa ndege mpaka ndithu kuona kuti anthu onse anayimenemo atisiya, inu simunawuzidwe kuchokera ku office? Inu zonsezi mazionera pa social media, mungathe kutisimikizira mnomo kuti panalibe communication iliyonse? Inu zinthu zonsezi zomvesa chisoni chonchi munazisatira pa social media mpaka kumva kuti anthu onse atisiya. Mungatisimikizire kuti ndi mmene zinalili choncho? Umbali ya ineyo ndimene zinalili sindikudziwa mwina ku family ngati mwina amalumikizana ndi munthu wina, koma ngati kwa ine sinawuzidwe china chilichonse kufikira imfa ija itatsimikizikilidwa. Zikomo kwambiri. Zomba Tonda. Zikomo kwambiri Chair. Mndoleso Chair nane ndiyambe ndikupepesa mayi Kanyemba komanso banja lonse chifukwa cha imfa imene inatigwerayo. Chair, ndimafuna poyamba ndingo fusapo mwina in general funso ngati lafusidwa kale kuti mayi Kanyemba mmene munaonera fonimu, foni normally imakhala mamosi aja amakhala ndi kabatiri kakakulube. Mungathe kuganiza kuti mina batiri linali loti mwina kapena lasweka ndi mmene imaonekera?
Kodi nthawi imene foni inkabwera nalo kuti ndinobalalike sinakhale nayo chidwi kuti ndisuzumire kuti ikuoneka bwanji. Anangondionetsa kuti foni ndi yalamu. Koma kuti ndikhale nayo chidwi kuti ndiyang'ane kuti mkati muli zotani sinakhale nazo chidwi kwambiri zimenezo. Chabwino. Ndimafunanso mungotsimikizira panabwera funso la nkhani ya nyengo kuti munamva kuti aku BFU anapereka ripoti kunena kuti mwinachita kukhala kuti chimodzi chapangitsa ngozi ndi nyengo. Mafuna mungotsimikiza kuti mwanena kuti inuyo simukudziwa chifukwa kuti simunali kumeneko, komanso zonse zimene zimachitika simunaone, munangotengera ripotiyo, koma simungatsindike kunena kuti ndi nyengo imene inapangitsa ngozi. Si choncho? Ndi choncho. Zomwe kwambiri. Mwina chair tithaso kungopempha nawo mwina atatithandizako kuti ankolo amene akutchulidwa aja ndi ndani, komanso mwina ngati kungatheke atatigayira mwina through secretariat phone number imene malemuwa amayuza. Kuyambira kuja tinamvanso kuti phone ya malemu imene amayuza nthawi zonse inabedwa masabata awiri ngozi isanachitike. Mwina tithaso kufuna kuchita kafukufuku wina chair ndi mwina ndiyambirepo pempha nawo phone number imene amayuza kuti ndikukhulupirira kuti phone number imeneyo ndi imenenso amayuza mu phone inabedwa ayo. Namba lake nali yomwe. Zomwe kwambiri. Mwatsimikizanso kuti simulishuwa ngati kubanja kunali amene anakayikira umboni kuti thupi la malemu ndi lomweli, koma kumbali yanu simunamvepo kalikonse kuti anakayimira ni ndani. Munatero? Ndinatero. Chair, I rest my case. Thank you. Doa. Kwambiri chair, supplementary question. Ndimafuna ndimvetsetse bwinobwino kuti ino mukunena kuti foni imene mukutchula apayi ili ndani weni. Mujandanenera kuti amene anapita kukatenga foni anali akubanja kwa malemu, mlamu wanga plus ya bambo wa malemu. Nde foni anangobwera kudzandionetsa atachoka ku 30 kuti foni ndi betapezako. Pakatundu wa malemu tapezako foni and ndinawauza sindingakwanitse kumasunga foni imeneyo and anabwerera nayo ulendo wawo kupita pamene amabwerera kwa Jiseka kumene amakhala apongozi anga. Ndese ndikudziwa kuti manja mwa apongozi anga kapena ali manja mwa mlamu wanga kapena anthu omwe anayi kuisungabe kapena akasakuisungabe. Mbali mene fasi nafuse kufa ndipaka nthawi ndithu. Komano sindikudziwa kuti panopa ili ndi ndani. Koma ndimene zinakhalira nthawi imene fa ineyo sindikanakwanitsa kumayisunga foni ndimene zinthu zinali. Dzina la mulamu wanu amene akusunga foni yo ndi ndani? Amene anatenga foni nthawi imeneyo ndi ndani? Anali Hazwelo Kanyemba. Ndiye mukutsimikiza ku komiti ino kuti pamene mabwera simunapange verify kuti foni ilipo kapena ayi? Sindinapange verify. Foni yakutha ngati mmene mukuneneramu kuti inali yoti singathenso kugwiritsidwa ntchito. Mwina popeza manena kuti munali obalalika. Ndi imene kaye pomwe. Zomba City South. Zikomo kwambiri chairperson. Ndi perekeso uthenga opepesa kuchokera kwa anthu aku Zomba City South constituency kwa inu Mai Kanyemba komanso banja chifukwa chotaya amuna anu pepani kwambiri. Chair, amayi walongosola zonse bwinobwino komabe ndimafuna ndingofunsa kufunso limodzi. Komiti ino inakhazikitsidwa ndichofuna choti tithe kuyankha mafunso amene amalawi ambiri ali nawo pa
kugwa kwa ndege kumeneko. Ndiye mafunso amenewo ndi amene ena tikumafunsawa inunso mwina zikhoza kutheka kuti pali malo ena ake simumamvesesa bwinobwino kuti chinachitika ndi chani, kuti malo amene wakhoza kukhala ati, kuti nafenso tikapitiriza ntchito imeneyi titenso kuyankhirani mafunso amenewo. Ndengati pali pena pene simumamvesesa bwinobwino timafunsa kuti kodi madera amenewo ndi ati. Ine ndisaname kwanga kumangokhala kulira ndikudandaula kuti ndinaluza munthu mwanjira imene ija chifukwa anali munthu wabwino woti anali wamphamvu zake, anachoka pa khomo ali bwinobwino komanso kuti anandisiyira ana ang'onoang'ono. Ndi chimene chimakhala kundiwawa kama kuti ndikakhala ndifunso lina ndinama, komano ndimangokhala owawidwa mtima kuona kuti ndinaluza munthu munjira imene ija anafera ntchito munthu uja. Chimenecho ndicho chimakhala chikundipweteka kwambiri, koma mawu ena ndilibe. Zikomo kwambiri. Ndingomaliza ndi zimene sonafunsa mwina ndi Adu Kasangazi kuti ripoti ndiye sade zakasina ripoti ya Commission of Inquiry yapita ija anafunsa ngati munayiona. Ndimafuna ndingomvesesanso kuti munayiona, munawerenga, ndipo zonse zimene zinali ngati mmene muja inu maziona mutani, ngati pena sipanamveke bwinobwino kuti malo amene wakhoza kukhala ati. Chairperson ndimire pamenepo. Ndinaliwona ndipo ndinawerenga zimene ndafotokoza kale kuti ine changa kumangokhakulira fa ndinaluza munthu. Zonse zinali mbeda mmene muzo ndinaziwerenga ndithu, koma fa ndilose kuti palibe kuti ingabwezedwenso mwanjira iliyonse. Chimenecho chimene chimangondipweteka komano kuti nditokha ndifunso lina pano pamawu ndilibe, ine kwanga ndikulira basi ndithu ndiche. Lilongwe Mude. Zikomo kwambiri chair. Ineyo si funsonso kwa amayiwa koma ndipempho limene ndili nalo pa nkhani ya foni iyo. Ndikukhulupirira kuti chair mwina akamadzabwera apolisi amene anasunga mafoniyo, ndikukhulupirira kuti mwina anasunga zithunzi za zonse asadapereke kwa olira. Ndeno tidzapempha mwapaderadera apolisi akamadzabwera adzatibweretsere zithunzi zonse za mafonizi kuti tidzazione. Ndiye mwina I think chimenecho chimene ndimafuna kuti ndichinene. Ngati Ahazwelo Kanyemba anakusungabe foniyo, tipemphanso kudzera kwa inu chair kuti mwina atibweretsere foniyo tiione. Kunali pempho chabe. Zikomo kwambiri chair. Nathokoza kwambiri. Mangufuna ndidziwe kuti malemu amene anali amunana amayenda nthawi zonse ndi a former vice president pa maulendo onse. Ayi pati muyawoyo pamediwe timwane panthu folo ndoti imakhala lost amapanga loteti wina ngati wayenda ndoti next ujeni amakhala ulendo winawo amakhala kuti wina akupita ndimene ndimadziwira. Nde ulendo ngati umene amapita iwo anaenda nda vice president iwo aleti koma nzawo wina anapita pa advance anakwera galimoto ena ligulu limene mayena likala ndile akafika kunzuzu. Chimene ndikudziwa kuti chimene kusonyeza kuti simunali wodaba kuti sanapite nawo ku North Korea, so ku South Korea. Sindinali wodabwa fani madziwo kuti amapangana loteti. Koma pa ulendo opita ku Nkhatabe anapita okonzeka ngati dokutala kuti zipangizo zonse za dokutala ananyamula ndikumapita kuti akagwira ntchito ya kuchipatala. Anakonzeka motelo. Ananyamula chani? Sindikudziwa ananyamula chani chifukwa choti katundu yesa makatenga komweko akafika mu ambulance yawo imene amakhala kuti ayendapo ndimene makhala katundu yese wa ngati za first aid kit zawo amakatenga akafika kumene kuja ku 12 kweli ya 12
komano sindili sure kuti poyendapo ananyamula chani ndi chani. Chabwino no ndamvesesa mbali imeneyo ndikhulupirira ma members iso mafunso ena ndi ena mwawayankha. Mwina kapena muli ndi mawu omaliza oti mutha kulankhula nafe kapena kutifunsa kapena kuyira mundemanga. Mwina kuli ma issues a welfare sitikudziwa kuti ngati zonse zinaenda mwadongosolo zakasamalidwe. Mukhoza kutifotokozera ka mapensioni kapena chiyembekezo chanu. Pensioni inatuluka chaka chino February, koma kuti ife poti yatuluka ndikuti inavuta kwambiri family funding kulibe kuboma, nde kudzera mwa madamu ya Chilima amayi Mary Chilima anatithandizira kufikira kuti pensioni inatuluka, ngakhale kuti ndalama ina inatsalira konko ati funding kukanalibe ya miyezi 6. Komanso nzoti malemu anali pa contributory pension sinalandire graduate, sinzoti nalandire pension yokha. Kumbali ya welfare ngati boma ndikuti mwamboso wa maliro uja anayendesa ndi aboma. Kumbali ya Chiliza aboma so anapereka ndalama, koma nkhani ya nthawi ya Chilizayo ine sinayimbiridwe kufoni kapena contact ya ku office. Zonse amalumizana ndi malemu ndi ankola wa malemu ndimangomvetsedwa kuti boma linatulutsa ndalama ya Chiliza. Moti ine ngati munthu mene ndimakapanga Chiliza cha munanga ndinachita kukongola ndalama kuti ndipange participate pa Chiliza pacha. Komano zonse ankolonda amene akudziwa kuti mapulogalamu anayendetsa motani. Koma chachikulu pa zonsezi ine ndikwanga ndikulira kuti ndimalira kuti ndinaluza munthu amene anali breadwinner ingakhale ku family kwafa amunanga anali oyamba. And makolo awo ndoti ali kumudzi palibepo chilichonse amene boma linachitapo kuti mwina anthu aja welfare yawo izipitirira. Inenso ngati munthu amene nasiyidwa ndi ana, boma lapita lija linayamba kuyankhula zina, linayamba kupereka hope kuti mwina madera ina atha kutithandizira. Koma kufikira panopa palibe, kufikira amene anatuluchoka ulamuliro unasintha olonso waja alipo palibe chilichonse chinachitika. Ndimangodandaula ife ana anga ndang'onoang'ono panopa mafezi bonzi ndi ma twins panopa ali 10 years, kenako ndikanitsikana kati 4 years. Kumbali ya fees ma SKC Foundation ndimene ikundipanga ku support, koma mzambiri be ndikuvutika fa munthu uja ana zaka za ntchito zinazochepa anali wachichepere, senza kuti be moyo wathu naloti ndikuyenda abe sitina fikira mene moyo maina kukhalira. And office kwa VP agwira ko 3 years fa iwo janali kwambiri ku mpaka mu Central Hospital. Ndimakhala olira kuona kuti tsogolola ine ndi ana linaduka.